Mane a ri action. Tshamani, tshamani hansi. Action. Fambeni. Tanani mi nga chavi, a hi fambi. A hi fambi. Mane! Ka mhani. Ho, eh, wilo. Tanani. N'wabisiki. Mi nga chavi. Tanani. A hi yeni. Hey, a ni lava ku fa mani. A va ka vanhu va tlula laha gangeni halaya. Eh, papa loyi ni pfuni ngopfu mhani. Hi loyi hambi vona va nga khoma na beke. Mina no Mi tisa nga beke, chavi, no. a hi ngheneni. A hi ngheneni. A ri action. Pfumulani vewe. Action. Mhani, khensani munhu loyi a ni ta va ni file. Inangi na khensa bavo. A hi swona mina na to ku ri ku humeleleni na mhani. Eh, loko ni ta laha nhoveni ni kumile Ya milawu. A ri ah khensani munhu loyi lava ni va musele. A ri action. Ah, mhani khensani munhu luya. A ni ku byela ku ri n'wananga ha ni ku khensi ngopfu. Hayi hayi mi mani. Ha, hi swona, khensani papa. munhu loyi khambe. Mhani khensani munhu luya a ni ta va ni file. Ha, na ku khensa papa. Eh, hayi mina kahle kahle ni leswo endleka. Matshamele bava. Oh, ah, sorry baba. I papa valava nga tshama henhla ka Oh, vona. a ni ku ri inani, a ni ku ni xitulu. Ah. Se ni mhani, mhani. O ndaka mi no va mbiyangwana ka ka Hayi, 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 mi nga wa. Eh, eh, Hayi, leswo man'wana endleka. madala. A ni tivi ku ri va ta njhani ndlela leyi a va ta hi. A mani xana? Eish. A nhoveni. Ina. Wona u huma kwihi? Kuma munhu ambale xekasi, ambale swilo swa yena, ambale swilo swa swin'wana a na ha tivi ku ri swa swi ri njhani sweswo. Eh. Eh, kuma loyi a mi banga mani a ku ye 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 ye. Ni Ala u ta humelela. dlayeriwa Ah, ni n'wananga. humelela mbilu ya mina i A na tshwa. khensa, hayi ni khensini papa. ni I tshwa. khensile. Ene leswi swi le nsiku swona ku ri I ni pfuni ngopfu. Hi swona na khensa. Na khensa. aha mhani leswi swi endleke swi endleka eh. Ah, ma yi vona. Hayi, hayi, no, Mi nga tshama henhla ka papa, i papa la. Eh, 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 hayi, a ni nga swi vonanga, a ni ku ni xitulu, i xitulu. A hi xitulu i papa. Hayi, no, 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 eh, eh, okay, xitulu xitsongo. Eh, mina leswi swi endlekeni eh loyi a va a famba enhoveni ni n'wi pfuna cause a ni swi vona ku ri u lava ku tekeriwa swilo swa yena. Hi swona. Eh, ni ti byela ku ri hayi ni na boheka ku ri ni nghenelela ni nghena ni n'wi pfuna. Hi swona. Aha, eh, that's why ni fikini. Hey, na khensa papa. Se ni mara mina sweswi a ni voni ku ri swa boha ku ri ni va ni tshamini, ma ni famba mina. Ah, mina na famba sweswi kokwana. Hayi, mi nga fambi Ah. baba. Mi nga fambi, mi nga fambi n'wananga. Mi nga fambi. Mi nga fambi. Ah, kokwana, Eh. i mani mi famba bundu. Mina na famba mani. Mi nga fambi, a ni va mi byerini na mhani ku va te mi nga fambi. Loko ku ri ku tlela mi tlela kwala. Tavani bundu. Mina ri ku da. Loko no tshama mara ngongongo swi nge endli cause mina a ni ri tindleleni ta mina se ni kumana na loyi ni n'wi pfuna se ni a ni kombela ku ri ni ya laha ni ya kona. Ni ri mi nga fambi wa kon'wana. Ah. Action. U fambiseka njhani? Hayi na ni ri tindleleni ta mina kahle kahle. Hayi, a swi endliwi sweswo. Lowu langusa la u langusa kanjhani? A wu langisile mahungu wa twile kha kha vulavuriwa. A ni ma twini mara sweswi a no lava ku ri ni famba. Wo va bundu wa njhani kasi? U ba mavoko. U nga endli sweswo. U va twile mhani va te yini? A mbiyangwana ndi wena. Hayi, no, hayi, no, hayi. Ma ni famba. Ha, wo Ni to vuya. Ha, wo famba hi swona. Ni to vuya, ni Ha, to u nga vuya. famba hi swona. Na wena u nga wari, man. Hayi. Ha, n'wa A ni biscuit. va twele mhani na papa va te mi nga fambi. A ri action. Hayi, ma ni famba baba na na kokwana, hayi no. Hayi, mi nga fambi. Eh, ya. Hayi, mi nga fambi wa kon'wana. Mi nga fambi. Hayi, ma ni famba. Hayi, mi nga fambi. Loko ni vuya ni ta vuya. Mi nga fambi, mi Eh? nga fambi. Ah. Mi nga fambi. Hayi, ma ni famba loko no famba ni ta vuya. Hayi, mi A nga vuya fambi. kwihi? Mi nga mi nga A mi vuya nga kwihi? zi mi fambile n'wina tshamani. Va ri yini kokwana? Mi nga fambi. Hayi, loko no vuya ni ni tata straight ka. Hayi, mi nga ni khomi nhompfu. Se na okay, loko ni tshamini ke ni ta etlerisa njhani cause Mi ta hi ta mi lavela na ndhawu yo tlela kona. Okay. A kwihi? Ah, loko ni nga fambangi ke ni ta tlela njhani mara ngongongongo. Ah, mi ta tlela hinkwako ya mi ta va mi nga fambangi, mi nga fambi. Aha. Eh. Action. Ah, loko mi ku ha ni nga fambi ha no ko va problem ha ni ta tshamisa sweswi aha. Hayi, loko ku ri na ndhawu yo tlela, hayi, swi Ah, swi ko va kahle. problem, ha. Action. Ha, loko ku ri na ndhawu yo tlela, hayi mhani wa papa, hayi no, ha ko va problem, ha ni ta tlela. Ya, hey, a na ha fambi. Ni twa ndhawu yo tlela ku papa mani i mani loyi mani byela Va ti na mina laha hi vo va nga ni pfuna a ni ka ni famba hi ndlela liya ya le nhoveni va ni tisa laha ni la ku khutuziwa no khutuziwa na sweswi ta ni byela ku i nuna wa wena i nuna wa mina vhele ni famba na vona njhani na ni a ni lavi n'wanuna wa pandza lani e n'wanuna wa pana mi nge lunghi bote ni va rhandza va ve tani va rhandza na mpandza wa vona ni mi byela ku ni te wa pandza a ni n'wi lavi mi ta n'wi lava Oh. Action, u nga fambi. A se loko mi ku a ni nge fambi hayi no mhani na papa hayi no ni ta va ni ri kona mina hayi ni ya va nkarhi wo jaya a ni jayangi a ni jayanga a ni jayanga ni ta va ni ri kona a ni mi ta ni nyiketa ndhawu yo tlela wa tiva huwa leyi nga la mutini lowa hi yona hi wona mani bot Eh? hi n'wina mani mina a la mina mi nge ni tivi mina mina papa vutisani loyo wa mani sesi ma ni byela ku hi mani loyi papa lava va ni pfuni la ndleleni Cut. Hi mani loyi? Vutisa, vutisa wena. Action. sesi ndi yambe dzina Action. sesi i mani loyi papa lava va ni pfunile endleleni a ni va tivi va vutiseni vito a ni ta va ni filivo va nga ni lamulela papo hi n'wina mani a mina u nge ni tivi mina bot hayi a ni kombela ku tiva vito ra n'wina ku se loko so kumbexana n'wina mi nga mi ri munhu wa yena loko i mina bu bu ya bu wa le kwihi kasi bu bundu yo ka u nga ta u ta vulavula thyaka laha wa swi tiva ku hayi laha hi le ka a ni mina ni tivi mina bundu laha ku ri la ya mina wa ni byela Ka papa ni ri u ya kwihi hayi wa ni vavisa bote bote a ni va mi byela a ni na te ni te hi mina bundu a ni vulavula a ni vulavula va te hi vona bundu va te hi vona bundu ndza va ta seswi Ari action. u ta tlela a jasini a swi nga endleki namuntlha ku ri mina kosi papa na mhani va ni byele ku ri ni nga fambi ni fanele ni ri hala hayi u nga u nga no etlela le ka n'wina le le ka wena la Eh, n'wana wa mani tshika ku xigiya vulavula lexi xi tivaka la ngopfu mutini ku na xigiya xa vitiro xa xigiya hi mani wa xi tiva xigiya xa la mutini na ku byela lexi i hamba N'wi byela u ta tlela jasini. xibedhlele wena u okay nga- mbiya u nga vulavurisi sweswo u ya ku tlela na jasini u nga wari loko u kuma ku ri na mina loko u kuma ku ri na mina wa boheka ku ri loko u fika ku ni ku nghena u huma nghena u huma nghena u huma a swi nge endleki swi- twana ku ri rivati ri rihi ku na mani laha bu ku na mani laha yile vuya wena leyi nga mu byeleni papa ku ta va ku ri na buna mani hala frifa wena laha na frifa mu byele ku ta va ku ri na buna mani hala frifa Ni le ku frifeni wa swi vona frifa mu na loko byeleni vuya i ta gongondela mani na mani buna n'wamani a swi fani n'wa beskitsi hi ta va ka hi dya swibesikitsi hala hina ku gongonda ntsena i ta byela ku ku na ku na n'wa beskitsi na papa bondo hi ta va ka hi dya hi va kwala ndzeni la u tshama mula i ya tlela kwini i ya tlela kwini i ya tlela kwini papa jasini i ta nghenisa kwini i ya tlela hala a a jasini xikhwameni xa jasi n'wa swibesikitsi na bundu va ka va cina hala ndzeni la a mi byelo beskitsi man beskitsi man Action. Right eka zwo ri tshi khou livhuwa nga maanḓa ṋamusi ri tshi kha ḓi rovha hanefha vho thetshelesa ndi tshoblingana fm vha na dj ntumbu Huh? Alright vha tshi kha ḓi vha na dj ntumbu rex vha rwa shwatha ri ri tshi kha ḓi rovha navho ṋamusi oh, oh. Zwa ḓa zwa bora vha Action. Yeah. Alright, guys, alright, ndi tshi khou livhuwa nga maanḓa ṋamusi vha thetshelese vhashu there vha tshi kha ḓi vha vho tou thetshelela ndi afternoon drive there vha na ntumbu rerex khezwo ndi tshi kha ḓi ri vha thetshelese vhashu there kha vha ḓiphine nga u thetshelesa mbekanyamushumo ya maṱhakheni mbekanyamushumo i sa dzhii sia ngo to ralo. Kha vha ḓipfe vha makwanḓani a thi ri ya ne. Ri khou livhuwa nga maanḓa thi ri ntshadukele ṱa ndo mbudza a ezwo ndi na mabadzhi o sokou tou itisa zwiṅwe vho nda vhofha nga matshaini nda itisa hani ṱa ndo mbudza na vha mukala waṋu vho ṱa ndo mbudza zwavhuḓi vhuḓi ni amba uri zwitshimbili zwi khou tou vha fara hani. Havhaḽa mukala wanga uri zwi tshimbili uri dzi khontsi a dzi khou vhuya tshoṱhe mara i zwine nda ḓivha zwone ndi zwo uri tshitshimbili tshi na maalafhele atsho. Ene hu na zwinzhi kana ndi to itani khezwo thambo dzi kaye khezwo vhathetshelesi. Ndi khou livhuwa DJ Ntumbu u fhiwa tshifhinga hetshinoni tsho uri ndi kone u ṱalutshedza tshitshavha afho nnḓa uri tshitshimbili tshi to lafhiswa hani. Nkomi. Eish, ma swi tiva ku na mi rhandza papa wa mina mani. Eish. Eh, eish, ni lava ku yi nghena kaya phela i khale nga ni famba. Se ni mara muti wa mina u nge hisiwi na. U hisiwa hi mani papa ma swi tiva ku ni wa n'wina ntsena ku ha un'wanyana. Neke haga yin'wana futhi. Na mi nyika hi leyi papa. Ha nga muavheli u ḓo tou mu shengedza. Ni nga fhedza ḓura mushaka na fhedza ḓura ini tie ni nga xasana na inwa pano ini. U ḓo tou mu shengedza ngo thi a si ṅwana wawe. Ni basope mfana ni ṱarife afho vulani afho. Vha khou zwi I thekinolodzhi ya ini. Vha ḓo vha tshi khou mpfa shango ḽoṱhe ḽino ni nga hafha hoṱhe hu ḓo vha khou pfala nṋe radio ni khou pfala ntumbu. Ni khou pfa kwini? Ntumbu vha ḓo pfa vhone. Ntumbu. Ya. Hei hango vha mufumakadzi wa malume anga vhone. Ee. Ni sa ṱwa papa bundu.